Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku ingin membuat cilok. Ini ada tepung terigu 500 gram yang udah aku masukkan bumbu kaldu bubuk di dalamnya. Ada juga lada bubuk dan garam. Untuk melihat pembuatan yang lengkapnya, mari kita saksikan video berikut ini. Check it out.
hasil akhirnya, cara sudah jadi teman-teman. Ini ciloknya udah matang ya. Cilok bumbu kacang buatan aku. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian yang ingin mencobanya. Wassalamualaikum.